Qalanıń orayında eki etajlı úy satıladı, marhamat. Domda boladı, Tátibaev, Nókistiń, paytaxttıń qaq ortası. 132 metr kvadrat boladı. Tórtinshi hám de besinshi etajların óz ishine alǵan usınday chyornıyda turıptı dep aytıladı, qara remonttaǵı kvartira boladı. Bolatın jeri 750 million deydi. Oylansa boladı, satıp alsa boladı, kórse boladı bul jaǵdaylardı. Tórt, bes xanalı boladı. Bólmeler sanı kóp hám de olardıń kvadraturaları da jaman emes. 93 kodı menen 614 16 66 nomerine baylanısıw arqalı siz qala orayınan usınday eki etajlı úyli bolsańız boladı. Oraylıq bazarǵa bir qádem, hámme jerge ortaq oray jerde jaylasqan, ázizler. Bizden uzaqlaspań, sizge zor-zor tamasha variantlardı usınıs etiwde dawam etemiz. Keyingi videolarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.